nikua, kei na kena veimami nina, dau veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua, dou sa kidavaki taucoko tiko. Au vakabauta ni ratou veisemati tale tiko mai qori ratou na, ira na lewe ni vuvale, na gone. Ia au gadreva meu kidavaki kemudou. Na wekaqu Emosi, au kidavaki iko tiko ena yakavi vinaka nikua. Tale kina na vuvale e sema tiko mai qo mai Punchbowl. Kidavaki iko tiko kemudrau na veiwatini, Mr and Mrs Qiosese. Vinaka vakalevu na nomudou veisemati tiko mai ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaka tale ga na talatala veiqaravi ena wasewase o Nasinu North, talatala Lepani Ledua kei na nomu vuvale, au kidavaki kemudrau tiko talatala kei Radini ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomudrau veisemati tale tiko mai. Ka vaka tale ga kina ena bucubucu ko Rewa, Masta Navitalai Legitamana. Masta, au gadreva meu kidavaki iko tale vakadua ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomu na mai vakaitavi tale tiko vata kei, vakaitavi tiko na vatavata ni veiqaravi oqo ena bogi vinaka nikua, ka sa ni mai masu me na vakalougatataki iko na Kalou kei na nomu ministry. Au via kidavaki rau tale tiko na rau na cauravou, rau na tabana ni IT tiko mai qori mai na bucubucu ko Rewa, Brian vata kei Mo, vata tale kina vei Radini, ratou na lewe ni vuvale, ratou veitokoni tiko ena nomu ministry. Au kidavaki ratou tale tiko ga ena loloma vakavuqa nei lomalagi. Ka vaka tale kina au gadreva meu kidavaki Save kei na nona vuvale. Vinaka vakalevu Save, brother, na yakavi vinaka nikua au kidavaki iko tiko. Vinaka vakalevu na nomu veisemati mai qori mai Narere, rawa ni veisemati tiko na mona livaliva, biu tiko yani va na tolu na page, na Vuvale Digital, Mo Rarama Mai, kei na Mai Vulica na Vosa ni Kalou. Vakabauta ni na vakarau live stream taki tiko ena vatavata ni veiqaravi oya, kau gadreva meu kidavaki iko tale tiko ga. Ni mani tiko kina na lewe ni vuvale, luve ni Kalou, levu ga ni vosa ni veikidavaki au tauca rawa ena yakavi vinaka nikua, sa vaya na kena levu. Ni se bera ni solia na gauna vua na turaga qasenivuli ena bogi vinaka nikua, de daumaka me lolou wale ga na uluda, bobo na matada. Au na qai kerei na duru lotu oqoro ke rawa ni cabora wale ga dua na masu vei keda, ni se bera ni keda na rogoca na itakitaki vakalomalagi vei keda ena bogi vinaka nikua. Emeni. Da cuva sobu ena masu. Emeni. Masu. Kemuni na Tamai keimami, Jiova Ra na neimami vakatawa, Jiova Jaire na Kalou sa dau veivakarautaki, Jiova Sama na Kalou sa tiko, na neimami uluvatu, na neimami drodro. Keimami marau ka vakavinavinaka Turaga ni soli tale ki vei keimami na bula na dua na siga nikua. Na sa vakalevu na icegu ni bula, na sa vakalevu Turaga na nomuni loloma e vu na veimataka kece. Na vakalevu Turaga na aua vinaka oqo, vakarau Turaga me keimami na vuli saka tale mai vei kemuni. Nomuni tamata Turaga ko ni sa na vakayagataka, Master Navi na neimami Kalou, ni sa cabora ki vei kemuni na nona bula. Nomuni tukutuku Turaga keimami na tuberi ka bolei kina ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa kerea Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu me na sobuta na nona bula ka vaka kina ki vei keimami yadudua kece sara. Keimami sa na veisemati saka tiko ena bogi vinaka edaidai ena vatavata vinaka oqo. Me maroroya na neimami bula. Tiko tawani keimami, ni solia saka tiko keimami Turaga na vuku, na kila ka, na yalomatua ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa qai masu ena vuku i Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula dau loloma dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Tou na raica dua na italanoa makawa, au kila ni levu vei kemuni sa na raica tiko na iyaloyalo, sa na tekivu kila na cava e veivosakitaki. Eda na veitalanoa tiko ena Luke 15. Tou na serelaka na italanoa oqo, ka sega ni talanoataki ga vakadua me vaka eda dau rogoca tiko ni dau vunautaki vakalevu. Kevaka o ni sa kila tiko na italanoa, vinaka vakalevu, kevaka e sega, rawa ni da veibolei me rawa ni da tovolea me da lai wilika tale vavinaka na Luke 15. Tara na ivola. Okei, gauna oqo tou mai biuta toka yani na italanoa ni gone cidroi, tou suka mai cake ena dola ni wase ni vola me tou mai raica na cava dina e yaco tiko, na cava na vu ni kena talanoataki na italanoa ni gone cidroi kei na rua tale na italanoa rau liu yani. Ni o na raica rawa ya, sa na qai rawa ni o raica na cava dina na inaki ni kena talanoataki na imatai, ikarua kei na ikatolu ni talanoa ena Luke 15. O na raica sa na tolu tu na ikumukumu tu qori. Dua na ito, toka kina o Jisu. Dua na yasana, rau sa toka kina o daukumuni vakacavacava vata kei iratou na ivalavala ca. Ena dua na tutuna, tabe toka mai kina o Farisi vata kei ira na vunivola. O Jisu i lavo. Ratou tukuna toka o naba tolu ni cala o naba dua, ni kana, veilesamaki vata vata kei iratou o naba rua. Ni va sara toka ga na veitalanoa, sa vakarau me cakava o Jisu e dua na ka. O Jisu sa qai vakarau vosa oqo o koya me tukuna o koya na cava na vu ni nona cakava na ka e cakava o koya na siga. E sega ni tu o koya me via me sabai iratou, sega. O koya e vakamacalataka ga vei iratou na vu ni nona cakava na ka e cakava. Sega ni veiletitaki tale ke dina se sega, baleta sa laurai sara tu ga. A kana toka vata kei ira, veilasamaki, talanoa toka vata kei ira. Ka wale ga via tukuna o koya na cava na vu ni nona mai kana vata kei ira, na cava na vu ni nona veilasamaki toka vata kei iratou na ikumukumu o ratou sevaki tiko qo vei ira ilawalawa. Au vakayacana tiko ga me yacana na tolu na yali e dua e vakasaqaqara, e? Tolu na yali e dua e vakasaqaqara. Ni tou na sega wale ga ni tou na raica na lesoni e rawa ni tou vulica. Ena rawa tale ga vei kemuni na wekaqu mo ni raica na gaunisala eso o ni rawa ni vulica kina na iVola Tabu mo ni kila na cava e tovolea na Kalou me tukuna vei keda. Ni sa bula vinaka tale veiwekani, ra veitacini, eda sota rawa tiko ena tiki ni gauna oqo. Tomani tale na noda vuli ena dua tale na macawa vou eda sa mai lakova tale tiko. Ni bula vinaka e so vei kemuni na veiwekani, kila de so se qai sema vakadua mai na siga nikua. Ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni vota e dua na tiki ni nomuni gauna bibi, gauna vakamareqeti. Rawa ni o ni tu mo ni cakava tale kina eso na cakacaka ni livili, maliwai tale beka vata kei ira eso na itokani. Ia ni o ni nanuma mo ni biuta vakatikitiki na tiki ni gauna oqo meda mai veitalanoa kina ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Ka levu na vakavinavinaka kei na doka na Kalou ena yalo vinaka, yalo ni digidigi donu e vota vei kemuni. Sa vinaka, eda na macawa oqo tou sa na mai vakaotia tiko kina tou veitalanoa. Nikua tou na raica na ikabakaba e a kabata mai na gone tagane. Siga datou karua tale ni siga na macawa oqo, na siga Tusiti. Tou sa na qai mai tara tiko kina na noda itavi, na nodratou itavi na 99 na sipi, nodratou itavi na 10 na tiki ni siliva, kei na nona itavi o koya na dua na to kei koya na gone ko tiko vele. E sa matau tiko ga vei keda, da raica tiko na nona itavi na ivakatawa. Bera da oti macawa oqo, eda na raica kina na nodratou itavi na 99 na sipi, nodratou itavi na ciwa na tiki ni siliva, kei na nona itavi na tuakana ko tiko vele. Ni oti ya, tou sa na qai mai raica vata tale yani na itavi na isipi ko a yali, o tiki ni siliva ko a yali, vata kei gone ko a yali. Tou sa na qai mai tinia toka na macawa oqo na nodatou na vakaraica o kedatou na rai ni Kalou ki na isoqosoqo lotu me baleta na italanoa ko da veitalanoa tiko. Vinaka, na yakavi nikua sa da na veitalanoa tiko ena vakasama qori na ikabakaba ki na bula vakalou, se na ikabakaba ki na bula vaKarisito. E nikua vosa rogo levu tu ga sa lotu vaKarisito o Viti. Veitalanoa levu tiko ga sa rarama o Viti. Keimami sa lotu. Taro, na cava dina na lotu? Ni da veitalanoataka na lotu, na cava na lotu? Lotu, dabe lagasere. Lotu, tou mai dabe vata, da vulica na iVola Tabu, dua na masu. Lotu, da mai dabe vata, da rogoca dua na ivunau. Na cava dina na lotu? Dua na vosa vakatokai tiko na liturgia. Na liturgia, vaka ni taubale me dua, rau sota tale vata kei dua, rau qai saba, rau coqa. Se dua vei rau e drigita tale e dua. Ni da lako mai ena dua na vanua e mai rogoci kina na vosa ni Kalou, da mai lagata kina na sere, laveti ka vakalagilagi kina na Kalou. Da mai rogoca e dua me mai vunautaka ka sereka na vosa ni Kalou. Eda mai tiko qori ena dua na sokalou. Na lotu qai yaco ena gauna e drigiti iko kina na Kalou ena soqoni ya. Ke sa drigiti iko na Kalou, vaka mada, taubale mai o Ilisoni, Drau ni TV, Bau Road. Taubale mai o Napoleoni Nakibo, tiko koya mai Lalsing. Rau sota na wavu levu i Nausori. Vadodonu tu ga o Ilisoni, vadodonu tu mai o Nakibo. Rau coqa. Au kila ni na via sakitaka beka o Ilisoni ni tamata kaukauwa. Ia ni rau na coqa vata kei na turaga o Nakibo mai Lalsing mai Waila. Sa da matata sara tu ga vei keda o cei vei rau na toso. Ena sega ni rawa ni na yavala na tamata levu. Dau kena matata tu ga, o koya ga ka lailai ena yavala, ena toso. Ni drigiti koya o ka levu. Na lotu, ena gauna e lako mai kina na Kalou, lako mai na tamata, me yaco e dua na veitaratara, dua na contact. E ya gona na liturgia, na gauna e rau e drigita kina na tamata na Kalou, e yavala na tamata. Ni yavala na tamata, sa yaco na lotu. Na lotu ena nomu veisautaka na ivakarau ni rai makawa dau tiko vei iko. Na rai e sega ni na yaco kina e dua na tubu, na rai ena sega ni vakalagilagi kina na Kalou. Na ivakarau ni veivosaki makawa ka sega ni yaco tiko kina na veivosaki qori, na vosa o vakatauca me ivadreti ni dua na mavoa, se yaco me dua na bilo wai vua e dua e taubale tiko ena dua na draki ikatakata. Se yaco na vosa qori me vaka e dua na duri ni cina e vakararamataka na nona gaunisala e dua, e vakayayama voli na buto ni bogi e taubale voli kina. E rawa ni yaco na vosa qori me dua na isigileti se itutuvi katakata me ologi ka raragi kina na nona bula e dua e batabata tiko mai ena vuku ni vuravura butobuto, batabata, ivalavala ca eda lako tiko kina. Koya gona na ka eda tukuna tiko, e yavala na ligamu. Sa na sega kina ni o na cakava na ka o dau cakava tiko e liu. Sa na vakaitavi na liga qori, sega ni liga mo tabaka sobu kina e dua mo vakadromuci koya. Sa na liga me dodo yani me vueta e dua na tacimu e lutu dromu tiko koya ena dua na wasawasa ka vaqara tiko koya e dua me vueti koya. Sa qai yaco na lotu. Au nuitaka ni sa na matata tiko ya. Kua ni da dau nanuma, ia, keitou sa lai lotu, lagasere, dua na kena masu, oti. Nomu curu ga mai tuba ko na tamata makawa ga iko dau sesevaki koya toka, iko sevaki koya toka ga. Kena veitalanoa tou na cakava nikua, na ikabakaba ki na bula vaKarisito. Na ikabakaba ena loma ni talanoa e talanoataka tiko o Jisu ena veitalanoa e caka tiko ena siga. Karua ni Pita wase 3 ena tikina e 18. Karua ni Pita 3:18. Au sa na wilika yani vei keda. Ka na vakasama oqo, ia dou tubu cake. Sega ni tubu cake wale ga. Qai tukuna vaqo o koya, ena cava? Loloma. Na loloma. Naba dua, mo tubu cake ena cava? Ena loloma. Sega ni yaco wale ga i kea. Ke lako mai na kena ikarua, tukuna vaqo o koya, kei na kila. Raica, o tubu cake ena loloma, naba dua na loloma. Kena ikarua, mo tubu tale ga ena kila. Kua ni o kila ga e dua na ka vakaveitalia. Oya ko vuna tukuna o Paula, sega tale ni dua na ka au vinakata meu kila ena kemudou maliwa. O Karisito ga kei na nona cava? Lauvako ki na kauveilatai. Okei, e rua tou sa raica tiko ya. Tubu ena loloma, tubu ena kila na noda Turaga o Jisu Karisito na iVakabula. Ni sa yaco na tubu ni loloma ka tubu na kila, rogoca na ka na qai yaco. Me ia vua na vakarokoroko ena gauna oqo, ka cava? Tawamudu. Kena ibalebale, e sega ni tukuni tiko i ke e dua na koma. Oti ga cegu mada, pause, sega. Tukuni vaqo, ni o sa tubu cake ena loloma, na loloma qori me tubu cake tiko ga, kei na nomu kila na noda Turaga o Jisu Karisito. Lomani Jisu Karisito, na noda Turaga, na noda iVakabula. Tubu cake ena nomu kila na veika e vinakata o koya me baleti iko. Sega wale ga ni yaco ke, qai tukuna vaqo o koya. Ka mo qai cakava ni o sa tubu na nomu loloma, na nomu lomana na Kalou, sa tubu na nomu kila na loloma ni Kalou, kei na loloma ni veivakabulai me cakava o koya na nomu bula, qai kaya vaqo o koya. Na gauna kece qo ni sa tubu tiko ya, mo cakava tiko na vakarokoroko. Gauna cava? Tekivu sara ga qo. Sega ni tukuna o koya, qai tekivu mataka na buka. Sega ni qai tekivu mataka. Tukuna o koya, tekivu sara ga qo, gauna qo. Ka cava? Ka tawamudu. Sega ni tukuna o koya, tekivu qo. Yacova na vula mai qo, Soni, break rua na vula, qai tekivu tale na yabaki kadua. E sega. Continuous. Sa toso tu ga ka tawamudu. Okei, au sa nuitaka ni tou sa na raica toka qo na loma ni Kalou vei keda me yaco tiko na tubu. Tou eda vakila dua na vunikau. Kevaka da raica ni tubu tiko e bula, na gauna ga sa via toka kina vakadua, vakalailai sa tekivu cava, lutu. Vica vunibai ga ni tiko sini vale vei au. Tomata, na bean, e? Ni vuevue vinaka tiko na bean. O, totoka tiko na kana long bean. Vakalailai sa via malumu mai na kena se. Vakalailai kena malumu na kena se, veitalia ni lako tiko na suisui. Sa rai mai vaqo, sa vaka veisau mai na drauna. A tukuna vei au, na gone qo sa sigi cava? Sa sigi tubu o koya. Kevaka sa voleka sara tu ga qo na mate. Na siga Vakaraubuka au sa qai rubi cake ga dua na itava na dua na tabana ni vunibai ga ni levu dau tiko i vale. Au sa raica ga vaqo ni sa tavuki mai na drauna. Sa vaka me yaloyalo mo koya i cake, e? Sa vakila. Koya dodonu me rai cake, sa vuki sobu. Ko tiko mai ra, sa yaco mai cake. Vaka ga qori sa yaloyalo tiko mai o ratou, sa via tukuna tiko mai o koya, kalas baito na. Kalas baito, marke, a voleka sara tu ga na mate qo. Okay. Baleta sa sega na tubu. Okay, tou raica na nona bula na gone cidroi, koya e talanoataki tiko. Nanuma na ikabakaba qo e buli ga mai na veika e tukuna tiko o Jisu ena italanoa ni nona bula na gone qo. Kena imatai ni ka keda raica na italanoa, e kilai yalona mai na gone qo. Nanuma keda sa veitalanoa tiko kina macawa sa oti. Na gauna ga o biuta kina na Kalou, na Kalou na cava? Na bula. Na gauna ga o biuta kina na Kalou, sa cava? Mate. Sa mate. Lai tu na isoqosoqo ni mate. Ka ko tukuna tiko kina o koya vua na luvena, na tacimu qo sa mate. O koya sa biuti keda tou sa lako, sa tu vata kei na mate. Na bula e tiko i ke. Okay. E yaco mai kea. Sa lai kilai yalona mai kea o koya. Vosa vakaperitania, eratou vakayagataka toka o ira na self realization, e? Raica tiki ni Vola Tabu qori. Qori mai na Luke 15 qo. Ia ni sa kila yalona tale. Sa qai kida o koya. Sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka. Era sa mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia ko i au, kau sa mate na viakana. Oi, a gauna kece qo e sega ni kila tiko o koya, e? He came back to his senses. Ko na iboi dau set sara tu ga vei koya, e? Vaka o kedatou nikua. E so da dau lako tasiri vaqo, kemudou lako vata i tauni. Me tasiri vaqo me keitou dau lako mai Suva, dua na matanivale danisi e cava. Fu, fu. Ei, oi, ca sa toka tale ni. Oi, oi, ko a dau nomu vale sara toka, toro koya na gauna ya. E boi vinaka sara toka vei na iboi qori. Na ko yaco mai tu nomu boi, au sa via cici ga i cake. Gauna qo au sa qai vakila na kena boi ca. Okay. Sa yadra o koya. Sa kilai yalona. Sa vakila o koya. E cala na vanua au tu kina qo, sega ni o yau dina qo. E vaka sa qai yadra cecekala mai qo o koya, a? Ai rogoca. Talanoa tiko o Jisu. Rogoca ka tukuna e ke wase 1. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa. Dou vakananuma mada ki na nomudou ivalavala. Matai ni kalawa, first gear, mo warau toso, sa yadra nomu vakasama, tukuna vaqo o koya, raica. Vakananuma mada nomu ivalavala. Ra dau kaya noda qase ira e liu, sa dau via, era na kena ivosavosa, ra dau via vakawati beka dua na gone tagane. Na cava ra dau kaya ira kena ivosavosa vakaviti? Vidika mada na cava? Vidika mada na yadrimu. E? Iko kila tiko na ka iko vakarau cakava qori, sa vakarau tiko. Tukuna na Kalou vei ira, dou vakananuma mada ki na nomudou ivalavala. Se ka vei tukuna o koya, iko tiko i vei? Okay, raica tale dua qo. Joni 16, tikina e 8. Tukuna o Jisu, ia ni sa lako mai ko koya, qo na Yalo Tabu, ko koya na vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca, kei na ka dodonu, kei na cava? Kei na lewa. Ena vakatakila na Yalo Tabu na cava dina na ivalavala ca, na cava na ka dodonu kei na lewa. Me kilai yalona na tamata ena vanua dina e dabe tiko kina. No, dua na rau na gone lailai rau tiko qo i vale, rau na, rau makubuqu, e? E rau taciqu tiko, me rau dau ka rau tu mai Vanua Levu, vuaqu, e? Okay. Rau qo dua e yabaki 1. Yabaki 1 vula 4, vula 5 tiko qo. Kena ikarua sa yabaki 2 tiko, vula 4 tale tiko, se vula 5. Okay. Se bera vakadua. A rokete tu ga vaqo i vale, na vunu rokete tiko i tuba. Se bera vakadua meu raica ni rau gaga va na rokete. Rau katia tale eso na ka, rau vakatia. Ni yaco ga mai na rokete, taura cake o rau na tamata lailai qo rokete. Ha, ha, ha. Rau sa kila tiko. Tukuna e lako mai na Yalo Tabu, koya na mai tukuna o koya na ivalavala ca, ka dodonu kei na lewa. E vadrata na vakasama. Na gauna koya e taura cake kina na ivalavala ca, vaka rau taura cake na Hope vata kei Leonidas na rokete. Koya e tomika cake iko na ivalavala ca, dina kei na rairai vinaka. Nanuma tiko na ka na yaco. E toka iko. Ha, ha, e? Kua ni vaka na ka rau cakava rau le rua na dua na turaga mai na Cola kei Viti Levu, dua na vanua, au kua mada ni tukuna yacana. Rau sa lako rau qai, rau sa vakamatea e dua na ka rau nanuma ni sega ni dodonu me rau kania, e? Oti ya rau sa masu sara. Tukuna sara e dua vei rau, io, kana mai. A sega ni rawa ni kana tiko o koya. Ia mo ka qo vei koya, kana iko. Kana mai liu, kana mai liu, rau bilibili toka. Ia sara e dua. Au sa qai vaga qo, ha. Sega ni bera mo kena ikarua, ha. Ia ka qo, ha, ha. Me rau vakalosolosi, ha, ha. Na vanua ga qai sega ni macala kina dina ni talanoa, ni dua vei rau tukuna. Koya au vakacalacala vaqo, ha. Me vaka me dua ga qo qai vakacalacalataka, sa sega ni bera sara o kena ikarua. Sa rubi cake o koya na kana. Okay, baleta ya rau sa tiko rau ena colo sara ni vanua vaqo i Monasavu, sa lai rovi na vo sa lesu tale tu. Rau qai taubale tale vaqo na yasana tale vaqo i Nadarivatu. Okay. Ni o sa taura e dua na ka, sa na yadra nomu vakasama, o sa kila ni cava? O kila tiko ni cala, e yadra tiko nomu vakasama. Okay, raica qo. Qo na italanoa kei Tevita. Dua na siga lako yani na parofita na yacana, lai tukuna sara vei Tevita, Tevita, rau lai rua na tamata rau tiko nomu vanua qo, dua tamata vutuniyau, dua tamata dravudravua. Io, ke vakacava? Io, ko tamata dravudravua, dua tiko ga nona sipi, ko vutuniyau, levu tu nona sipi. Dua na siga qai vakavulagi o koya vutuniyau. Io. Qai lako o koya lai kauta mai na sipi dua bau ga nei koya na tamata dravudravua. Qai vakamatea o koya me kena na nona vulagi. Nona tukuna ga o koya me kena na nona vulagi, sa kaila sara ga mai o Tevita. Me mate na tamata qori, nanuma sa tauca na lewa na tui. Me mate na tamata qori. Ko na ga tukuna ga koya ni mate na tamata qori, sa kaya sara mai vei koya na yacani. Cavuka ga e gusuna. Mate na tamata qori, tukuna sara na yacani. O kemuni sara ga na tamata ya. Oilei, kaya tale vaqo o koya i ke. Au sa cala vei Jiova. Tukuna ga kau sa cala vei Jiova. A kaya tale vei Tevita ko na yacani. Sa kauta tani na nomu ivalavala ca ko Jiova. Ko na sega ni mate. Ni sa kidava ka yadrava o Tevita sa kilai yalona ena vuku ni cala sa vakayacora. Kaya ga koya, au sa cala vei Jiova. Veiwekani, matai ni kalawa ni nomu bula vata kei Karisito, e dua na bula e vakaibalebale na bula vakalou, nomudrau taubale vata kei Jisu. Mo kilai yalomu ni yadra nomu vakasama. Mo kidava na vanua o iko tiko kina. Kevaka o sa sega ni kidava rawa, qori sa vakataki iratou tiko ga na paralase, stroke, e? Sa sega ni vakila toka na tiki ni yagona, sa sega ni yavala rawa. Okay. E ca qori via mataqali vata sara tiko ga vata kei na Maciu wase 5. E ca na Maciu wase 5, Jisu ga vosa tiko kina, sa kalougata ko ira sa yalomalumalumu, ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Na vosa kalougata tiko i keri, na vosa yalomalumalumu, vosota. Koya lako mai na vosa qori na tokois. Tokois, na kena ivakadewa mai na Greek dictionary, au biuta toka qori. Na nomu sa liaca, se kilai yalomutaka mai na gogo kei na veilecayaki ni nomu bula vakayalo. Na kena sega ni tu vei iko e dua na ka mo vukei iko kina. Kilai yalomu. E yalomalumalumu mo kaya, isa, o yau dina qo. Sega sara ga ni dua na ka e tu vei au mo vukei au rawa kina. Isa, au sa leqa. E? Dua na sere dau laga tiko na walesi, e? Isa, au sa ca. Nodra sere na qase. Isa, au sa ca. Ni ra dui gole mai noqu wale tu na veimama. Isa, au sa ca. De koya beka na sere a laga tu ko na gone cidroi. Noqu vakasama, kevaka tu na gone me laga sere, rai dua sara sere laga tu o koya. E vei ira kece na ilawalawa ko ra dau bainitaki koya. Ra dau voliti koya, ra laveti koya, e? Gauna sa mai ca, sa sega ni dua nona iyau. E, dua na sere tale dau laga tiko ya, gauna ni vutuni au, tamata ra kilai au. Io niu liga lala mai, wekaqu e, e warawarai. Okay, ke vakamautaka vata na ratou sere na qase, ratou lagalaga tu na raico. Sara ka vei, isa, au sa ca, au sa mai ca. Era dui gole mai noqu wale tu na veimama. Okay, sa kidava o koya na vanua e tu kina. Sa kidava. E cava sa na qai cakava? Karua ni kalawa, sa tarai koya e dua na rarawa, e dua na mosi, e toto, e kaka, e vutu. E cava na kena ivosavosataki mai Nadi? Mai Navoci? A mosi. Oi, mosi. Okay. Mai Cautata? Okay. Bolo. E mosi. E mosi. E toto, e vutu, e rarawa. E yalobibi. E cava tale ko na tukuna? Okay. Qo na ka sa tarai koya, ni sa kilai yalona o koya. O yau sega ni dodonu meu tu i ke. Na noqu bula e liu ya. Ia qo au sa mai tu i ke. Rogoca na Luke 15:17. Sa kilai yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu. Sa voli na nodra cakacaka. Era sa mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia koi au. Au sa mate na viakana. Raica o koya ni raici koya vata kei ira tamata cakacaka nei tamana. O koya e cakacaka, ira tamata nei tamana era cakacaka. O ira era vakani, o koya sega ni vakani. O ira era mamau, o koya sega ni mamau. O ira ni oti na macawa era na veisaumi. O koya sega ni veisaumi. Ni raici koya vata kei ira tamata cakacaka, tukuna o koya, ira ya era tamata cakacaka ga nei tamaqu. O yau na luvena dina. Era mamau toka na tamata cakacaka era saumi. Rau dra take away. O yau na luvena dina, au viakana tu qo. Au mate sara toka ga qo na viakana. Sega tale ga ni tukuna o koya au viakana. Au mate na viakana. Na rarawa, na mosi ya. Kau via tarogi keda tiko kina. Na gauna iko sa tekivu liaca kina na cala ni vanua iko dabe toka kina. Sa liaca ki mai na cala ni gaunisala iko a muria. Kei na digidigi iko a cakava. Na cala ni veika iko vakadeitaka ka vauca toka kina na nomu rai. Na cala ni vosavosa o dau vakayagataka, na cala ni veimaliwai vakaveitalia. Gauna sa kilai yalomu kina, taroga mada, e mosi se sega? O bau lomalomani iko? Gone cidroi, sa mositi koya sara ga. E dua na sere lotu ratou lakalaka tu, ratou dau rogoca. E mositi au, e mositi au, e? Okei. Same 38, tikina e 18. Cava tukuna o koya? Niu na vakatusa na noqu ivalavala ca, kau na cava? Rarawa ena vuku ni noqu caka cala. Iko dau bau rarawataka na ka cala e cakava, o bau vakasisilataka, o tukuna, kei, kei. E? Se o vaka ga qo. O rarawataka, o vakasisila, o sa qai widri tale toka na matamu, sa qai mai dredrevaka tale toka yani. Rarawa ena vuku ni noqu caka cala. Me mositi iko na nomu sa tu cala. Me mositi iko na nomu viviraki tu ena dua na bula iko a sega ni taleitaka, ka sega vakadua ni tatadra ni nomu bula me dua na siga mo iko yacova. Na lolovira, ni lolovira, ni lolovira. Se dua na gauna mo sa lai viviraki ka bikai tu ena vakasisila ni vakasisila ni vakasisila. Okei. Mosi toka. Karua ni Korinica 7:10. Ia na rarawa sa vaka na loma ni Kalou. Sa vakayacora na veivutuni ki na bula ko koya sa sega ni veivutunitaki tale. Ia na rarawa vakavuravura sa vakayacora na mate. Ke da rogoca qo. Dou veitalanoataki tiko vaqo. Oi, o Soni ko sa lutu mai na liga ni Kalou. E? Sa lutu, ke sa lutu o koya. Oti a qai lai coqa o koya gaunisala. Okei. Na coqa. O cei vakavuna me coqa, mavoa o koya sa davo toka valenibula. Keda veitalanoa, e kuitataki koya na Kalou. E dua na kuita sotava. Koya ga. Mate vakadua o koya. E? Au sa rogoca sa mate na gone ko a coqai koya na four wheel, e? Au rogoca, au sega ni kila e dina se sega, dua beka e tukuna tiko me sa mate na gone tagane. Okei. Ni vaya e dua, e cava, o cei e beitaki? Na Kalou e vakavuna na rarawa me mate o koya. A cava na rarawa e vaka na loma ni Kalou? Keitou na qai raica vakamalua ni oti tale qo. Koya mada ga qo tou raica. Na rarawa e vaka na loma ni Kalou e vakayacora na veivutuni ki na bula. Kena ibalebale e sega ni lai kuitataka e dua me lai cavuka na icegu se lai mudu na yavana. E sega. Na ora ni lomamu, na tagi ni lomamu ni o sa qai lialiaci mai kei na nomu raica na cala ni vanua o tu kina. Ena 10 yabaki sa oti, ke o a muria tiko ga na gaunisala, o yau makawa i liu ya. Ia qo, ena noqu gole tani, sa sega mada ga niu mai mark time toka i ke, o yau maji lesu tale, viavia 10 tale na ka maile i muri. Okei. Eda Same 34 tikina 18. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ramusu na yalodra, ka sa vakabulai ira sa dasila na lomadra. Ni mositi iko ka mositi au na ca kei na cala ni digidigi kei na vanua daru lakova. Na wekaqu, rogoca. Na gauna ga o yadra kina nomu vakasama, sa kila na cala, sa mositi iko sara ga, sobo me. E? Isa Turaga, vosoti au. Cava sa tukuna? Sa voleka sara ga mai na Kalou. Vinaka vakalevu. Me kabita e dua e ramusu na yalodra ka dasila tiko qori na lomadra. Kevaka sega ni dasila rawa na lomamu, sega ni ramusu rawa na yalomu, ena vuku ni nomu sa mai vakila na leqa ni vanua iko tiko kina, na wekaqu, kerea vua na Kalou me vukei iko. Kevaka iko sa vakila, oi, au sa saumaki, au sa lako mai. Ia noqu saumaki au lako mai qo, sega, au se taleitaka tiko ga na bula vakaveitalia ko dou, e? Oti ga au vakaraica, taleitaka, o, levu na ka ni talanoa. Sega, okei. Kena ikarua ni kalawa, me mositi iko na rarawa ya. Tautauvata sara tiko ga na ka tukuni tiko na Maciu. E au sa biuta vata tiko ga mai na Maciu wase 5, ko na Beatitudes, na vunau mai na ulunivanua. Sa kalougata ko ira sa dau tagi ni ra na vakacegui. Blessed are those who mourn. Era mai rarawa. Kevaka o vinakata me ka ni mate, era vakalolokutaka sara ga na bula dina era tu mai kina. Era tokoisi mai liu, kalougata ira yalomalumalumu. Those who are willing to see themselves as they really are. A sinner in need of God. Okay, sa qai mositi koya, e tagi. Roma tagi qo, sega ni dua tu cake ga dua na veikidavaki. Ko na veikidavaki ga, a mai rubi cake na koya dua na cava? Dua na tagi. Na levu ga ni nona tagi o koya, da mai luvuci o keda na levu ni nona luluvu. Tou mai tagi toka o kedatou ena vuku ni nona tagi toka mai o koya. Siga vaya. Siga vaka qo na gauna ni somate. Oti ga sa oti na tou tagi, tou mai dadabe toka yani. Vakalailai ga sa lako mai na luvena tagane. Na luvena tagane ko tiko mai Igiladi sa yaco mai qori. Ko sa taubale ga mai ko qori sa lai vei. Ia sa cakava tiko mai kena reguregu. Qori sa curu mai qori ko me sa curu mai na vale ni mate sa davo tiko kina na kisi. E? Ni koya se qai butuka ga mai na ikabakaba, ko ratou sa veitalanoa, ra sa veidredrevaki tale tiko loma ni vale. Se qai butuka ga mai na ikabakaba, sa tekivu na tagi. Ai! E so e tagi, sega ni baleta ni mositi koya na nona sa takali na wekana. So na gauna e mai yaco na tagi ni vakaciriloloma vei kedatou na nodratou vakaciriloloma. O ratou na vakaciriloloma tiko na vakaciriloloma ya. Okay. Koya sega ni koya qo, sega ni koya qo. Koya qo na nomu sa cata sara ga o iko na vanua iko a tu kina. O sa lomalomani iko sara ga. E? O lomalomani iko. O sa qai mai kila tu qo, e liu na o qiqi vaqo. E? O nanuma ga ni o qi, o yaco mai na mateni, o lutu vakadua na loga ni rosi. O nanuma ga o davo dua na meteresi, duri mai o tamata tagane ga, e? O lai tavulaki dua na ka buturara, sa qai mai kila e lomu qo, dua nomu qiqi, o qiqita tu dua na deni koli. Ia qo sa qai o kida na kena bui ca. Okay. Mosi se sega? E yaco na vakasama ni dau tagi tiko qori. Okay? To grieve, to mourn. Mo mosi, rarawa, se na lolositaki ni bula druka ka sa itovo tu ni nomu bula. Sega ni nomu wale ga, ia na nodra tale ga era tiko wavoliti iko. Na momosi ya. Okay, ni sa yaco na mosi ya, next step. Sa dodonu me tara na turaga, marama, cauravou, goneyalewa ya na bula ni veivutuni. Ai, nanuma na talanoa ni gone cidroi ko tou vakamuria tiko. Ka vaqo koya, au na ia. E? Sa mositi koya. Vale tamata cakacaka nei tamaqu, e voli nodra cakacaka, ra kana mamau, votu yani. O yau na luvena, toro koya, o yau sa mate toqo na viakana. Sa qai veivutuni ke koya. Sa kaya koya, ia, au na ia ka lako vei tamaqu. Kau na kaya vei tamaqu, tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. A taura, sa yaco oqo na veivutuni. Rogoca. Na veivutuni, na nona sa saumaki e dua na tamata mai na gaunisala e lakova tiko ya, me sa vakanadakui o koya me sa lesu tale vua na Kalou. Rogoca, na veivutuni, sega wale ga ni nomu vuki tani mai na ka iko sa vakasisilataka, o vuki tani ga, sega. Nomu sa vuki tani mai kea and turning to something. Not just turning away from something, but turning into another thing. O besetaka ya mo vinakata tale e dua. Dua tale na alternative, dua tale na digidigi ko tiko matamu. Okay, tou raica vei keda tiko ni Vola Tabu. Karua ni Korinica 7:9. Au sa qai reki, ka sega ga ni dou a vakararawataki, ni dou sa rarawa ga ki na cava? Ki na veivutuni. Raica na rarawa tiko mai liu, e biliga na tamata ki na veivutuni qo. Me saumaki na tamata me lesu vua na Kalou. Baleta na cava? Io, vakanamata ki na nona lesu mai o koya. Ena siga ena lesu mai kina na noda Turaga, na noda iVakabula, ena lesu mai o koya ki na tamata ivalavala ca sa qai veivutuni. Veivutuni, saumaki na tamata ivalavala ca me lesu vei Jisu. Na lesu vakarua mai, ena lesu mai o Jisu vua na tamata ivalavala ca ka sa veivutuni. Okay. Ni dou sa vakararawataki ga me vaka na loma ni Kalou, me kakua ni yali vei kemudou e dua na ka ena vuku i keitou. A taura, e a gona na rarawa e vaka na loma ni Kalou. Sega ni dua lai coqa, qai dua vaqo, rau sota, kuitataki koya na Kalou, sa lakolako ga lai coqa. O cei tukuna ya? Eda biuti koya na Kalou ena dua na vanua dredre, meda beitaki koya. Ya na digidigi ni tamata yadua. Vakasama oqo na nona rarawa. Sa lai kele yalona mo ka, man. E? Keu se tiko ga mai Natabua. Keu a sega mai lockdown tu qo i Lokiero. Ei, Jerry qori. Okay. Na veivutuni. O, vosota. Karua ni Timoci. 2:25. Sa tomoci tu, ai, Timoci. Me vakatavulici ira ena yalo malumalumu, era sa dau veivorati. Baleta de solia beka vei ira na Kalou na veivutuni, mera kila kina na ka dina. Ka mera bula tale mai na icori ni tevoro, ni sa vakabobulataki ira ko koya me vaka na nona lewa. O cei e lai veivesu tiko i kea? Na tevoro. Lai coriti ira toka i kea me vaka na nona lewa. Na ka wale ga e vinakata na Kalou, me yadra nona vakasama e dua na luvena, me kidava o koya ka liacava o koya na leqa ni vanua sa toka kina, me mositi koya, ni sa mosi vua na leqa ni vanua sa mai tu kina oqo. Sa lako mai vua na veivutuni oqo. Sa vaqo, me vakavulici ira ena yalo malumalumu, era sa dau veivorati. De solia beka vei ira na Kalou na veivutuni, mera kila kina na ka dina. Raica na Roma wase 2 tikina e 4. Ia ko iko na tamata, sa lewai ira era sa kitaka na veika vakaoqo, ka sa ivalavala vaka kina. Ko sa nanuma beka ko na dro rawa beka mai na lewa ni Kalou? Se ko sa beca beka na nona loloma levu, kei na nona vosota vakadede, kei na nona cudru vakamalua, ka ko sa sega ni vakasama ni sa tuberi iko ki na veivutuni na loloma ni Kalou? E vakauti iko mai vakamalua. Ya na vuna au digitaka tiko kina matai ni tiki ni Vola Tabu. Dou tubu cake ena loloma kei na kila na noda Turaga ko Jisu Karisito na iVakabula. Me ia e vua na vakarokoroko ena gauna oqo ka tawamudu. Emeni. E? Me vaka kina. Okay. E cau qo na yaco tiko mai na Maciu wase 5, au biuta vata tu ga mai qo. Tou na sega ni tara, vica ga kena ivakaraitaki. Sa kalougata ko ira sa yalomalua ni ra taukena na vanua. Yalomalua vakacava qo? The meek. The meek in spirit. O ira qo ko ra sa vakadeitaka dina, sega tale ni qai via lasutaki ira tiko. Ko ira ibubu sega. Sa yau dina sara ga qo. E sa kaya na gone cidru, au na ia ka lako vei tamaqu, au na kaya vua, au sa na lai tukuna ga vakadodonu. Raica na vosa yalomalua mai na praus. Praus lako ko vakadewataki vakavalagi na meek or humble. Ko ira era sa vakadeitaka ka sega ni cakitaka e lomadra na ituvaki dina ni nodra bula era sa raica rawa. Okay? Raica vaka tu na Paula, tamata vakaloloma ko i au. E? Raica rawa, raica rawa. Okay. Na gauna sa veivutuni kina, sa yaco mai na vakatutusa, na nona bula e dua, sa veivutunitaka sara ga na ka au cakava. E? Sa veivutuni. Nanuma ni sa veivutuni, kua ni vuki tani ga mai na ca. Vuki vua na Kalou. So na gauna ke o vuki tani ga mai na ca, o vuki tale ki na dua na ka, lakolako rau via kalasi vata toka ga na vanua o vuki tani mai kina, o vuki sana qo. Ni o sa vuki tani mai na ca, ni o sa veivutuni mai na ca, saumaki, saumaki, qara vua na Kalou. Kua ni vireki tale tu vakaveitalia. Okay. Na vakatutusa. Luke 15, o sota sega tiko kena na Luke. Okay, Luke 15 tikina 18. Tukuna tiko na gone qo. Nanuma tale na tiko o Jisu qo. Au na ia ka lako vei tamaqu, kau na kaya vua. Gauna karua ni qaqa ni masu ko a bulu toka mai bai ni vuaka. Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni, lesi au me vaka e dua na tamata. Nomuni tamata sa voli nona cakacaka. Qo na qaqa ni masu ko bulia toka mai o koya e bai ni vuaka. Gauna rau sota kina kei tamana sa yali na cava? Lesi au me vaka e dua na tamata sa voli nona cakacaka. Kedatou sa veitalanoataka me a cava na vuna. Koya via me nuitaka nona cakacaka me rawa ni vakadonui tale kina o koya na vale ni tamana. E? Sega. Right. E na vunau ni soro. Dua na bula ni vakatutusa. Ia ni sa cala ko koya ena dua na ka oqo, me qai vakatusa na ka sa ivalavala ca kina. Vosoti au, au butakoca e dua na nomu vu ni rokete. E? Au kerea mo vosota, e au ga au a voroka na nomu iloilo ni vale. Tukuna o koya, vakatusa na ka sa ivalavala ca kina. Okay, vakatutusa. Wase 6 ni Vunau ni Soro, tikina e 4. Ni vaka tou wilika sara me yacova beka na tikina e 5, e? Ia ni sa ivalavala ca, rogoca, sa ivalavala ca ga sa cala kina. Cava soti? Ena vakasuka na ka sa kovea. Dua na ka tara vakaukauwa vei ira na Isireli, tukuna o koya vakasuka. Qo na vakatutusa. Kua ni vaka ga qo. Isa, vosoti au sara, noqu mai taura vakaukauwa nomu isele siga, e? Sega, i vei na isele? Vakasuka na isele. E? Siga au sa lai tara ga vakaukauwa, sorry, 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 sa. Ni o sa lai tukuna sorry. O sorry vata kei na ka ko iko a kauta. Vakasuka. Se na ka sa rawata vakaukauwa. Lawa ni qaqa beka, e? Se na ka sa soli vua me maroroya. Dua ga solia vei iko dua na iyaya. Oti sa lai guilecava o koya, e? E dua na tamata au solia vei koya noqu, gule, e. O cei mada, o cei mada. Ia o koya soli vua, kila vinaka sara toka ga mo Soni. E? Kila vinaka sara toka ga o Soni mai Bau Road. Na cava a soli vua, vagalue toka vadua o koya. Sa guilecava tiko o koya solia. Sega, tukuna o koya ni o lai kere veivosoti mo vakatutusa. Na ka koya a soli vei iko mo maroroya, vakasuka. Se na ka sa yali, sa kunea ko koya. Okay, biuta ga mo Emosi Malabana. O, ia au via lako sara tiko ga i vanua levu, au sa dede, au sega ni lako tu na koro, sa tubu na gaunisala. Turaga ni yalovinaka, dua na cava caka mai na koro au via gole. Taubale ga mai gaunisala ko, o koya masumasu vinaka sara ga mai na nona. Taubale ga mo koya. Raica dua na ilavo lutu tu i gaunisala. Okay, Jerry. Ena so ni masu nei Emosi Malabana? Se sega? Sega sara ga niu tara rawa. Io, koya sa masumasu tiko mo koya. Me cava? E dua na ivodovodo. E taubale o koya gaunisala. E raica o koya ni lutu tu na ilavo. Cava e tukuna na lawa ni matanitu? Nakibo? Na kila mo tura brother Nakibo. Toka ovisa. Ni dua e kunea dua na ka e gaunisala, cava dodonu me cakava? Declare taka. Lai declare taka. Kauta na station. Okay. Ia ni sa masumasu toka mo koya? Sa sau ni masu ya. Okay, so sa rui ka ni. Okay, so sa rui ka ni sau ni masu. Ia, ena sega ni nona sau ni masu Jerry, ke o iko sa qai taubale cake ga gaunisala ya, qai lutu nomu $50. Qai rogoca kune o Emosi sa lako, qai tukuna o koya na sau ni masu. Cava iko na tukuna? Sau ni nona masu se nomu ilavo e lutu? E liu rawa ni o kaya toka ni sau ni masu. Ia kevaka e nomu ilavo ya, sega ni mai nomu sau ni masu qori, noqu ilavo e lutu qori. Okay. Tukuna vakasama au na sa vakatutusa. Se na ka sa yali sa kunea ko koya. Vasuka. Se dua na ka sa bubului vakailasu kina. Sa tukuna e dua na ka qai sega ni cakava. Tukuna cakava. Ena sauma kece, ka vakaikuritaka na dua na tikina. A taura? E a na vakatutusa. A via lako tiko ko na gauna qo, sa lai tukuna ko vei tamana, tamaqu, au se valavala ca e lomalagi vei kemuni tale. All right. Yaca Same 32 tikina e 5. Au a vakatusa vei kemuni na noqu caka cala. Ia kau sa sega ni vunia na noqu ivalavala ca. Au a kaya, kau na vakatusa vei Jiova na noqu ivalavala ca. Ia ko ni sa qai kauta tani na kena ca ni noqu ivalavala ca. Sela. Okay? Na vakatutusa. Nanuma o Jisu e talanoataka tiko na italanoa Ni nona mai vakatikori tale na gone. Murimuri lomana ko a lako tu. Okay, ni sa vakatutusa e dua, a cava? E kerea mo vosoti au. E mataka ga, na ka vata sara ga ko a cakava nikua, cakava macawa sa oti, e cakava tale ko mataka. E dina? Ni sa vakatutusa, mo cava? Biuta. Biuta. Okay, biuta. Au vakasamataka dua na vanua au lai Bible study kina. Rauta tiko na vula o June, July beka na yabaki sa oti. Tekivu na lockdown, dola sara lockdown. Au curu yani ena dua na vale. Keitou se qai lai sota, tomiki au mai tauni na taukei ni vale ya, mai nona lori, keirau sa lako nodratou vale. Me keitou sa lai study. Start nomuni mic. Mic, Master. Master Navi, off tu na mic. Raica talanoa kei Nikotimo. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na tamata, ena sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Sa kaya vua ko Nikotimo, sa sucu rawa vakaevei na tamata ni sa qase mai ko koya? Sa curu rawa vakarua ena kete i tinana me sucu mai? Sa kaya vua ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu e dua ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Ni vakayagataki ga vaqo, wai, Yalo Tabu, qo na vakasama ni gauna ni cava? Ni veibuli. Vakatekivu wase 1. Sa yavavala na Yalo ni Kalou e dela ni wai. Sa kaya na Kalou me rarama mai. Sa tekivu na veibuli. Na sucu vou me yaco na nona bula e dua. Kaya tiko na vakasama oqo, ena wai kei na Yalo Tabu. O na papitaiso ka solia na Kalou na Yalo Tabu me isolisoli, me vakauti iko tiko ena ilakolako ni sucu vou oqo, me maroroi iko o koya. Kaya tiko o Jisu vei koya tikina e 6, sa vakayago ko koya sa sucu ena yago, sa vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Ko na sucu vou oqo. Kakua ni kurabui niu sa kaya vei iko, e dodonu mo sucu tale. Rogoca, sega ni rawa ni o kaya ga vaqo, ele, au sa cata sara ga na bula oqo, e? Me vaka ga dua na kena turaga, a levu ga ni nona gunu yaqona. Koya gunuva ga na yaqona. Ni sa ceruma toka na qase oqo. Maca, kei na koya. Dua ga kena kasivi qai kavica koya, e? Hei, a kamica qai gaga. Ia, bai dua na cawiri. Kamica qai gaga, ia lako tiko ga. Vaka so dau kana rokete. Kana rokete. Lei, lei, sa gaga sara ga, a ca ga na kana rokete. E goni kana tarava. Se baci vaqara rokete. Okay. Sega. Vakasama oqo. Sucu vou. Mo tamata vou. Ko na ka iko dau taleitaka e liu. A ra ka tukuna Paula. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai cava? Buli vou, kaien ktisis. Kaien ktisis, a new creature, a totally new world. The old is gone. Ka ga vei tu na koya, ke dua na drau ni pepa nodra na gone vuli, e drau ni pepa vou, se bera sara ga ni dua na tamata e volavola kina. Vaka ga na sere da dau laga tiko ya. Vaka na pepa vou, e yabaki ga oqo, me tou mai volavola kina. Na nona tu cake e dua ena mata ni Kalou, ni ciqomi iko na Kalou, ni yaco na sucu vou, tu cake ena mata ni Kalou, vaka sara ga iko se bera ni cala vakadua. Okay. Ena Jeremaia 24, tikina e 7. Sa baci yaco tale vei au na vosa i Jiova. O tou tekivu tikina e 4. Ka vaka, sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli: Me vaka na lolo vinaka oqo, kau, vaka na lolo vinaka oqo, kau na kilai ira vaka kina na Juta era sa vakabobulataki. Ko ira kau sa vakatala tani ena yasana oqo ki na nodra vanua na kai Kalitia, me ra vinaka kina. Tikina e 6. Niu na raici ira me ra vinaka kina, ka kauti ira tale mai ki na vanua oqo. Ia kau na tarai ira cake, ka sega ni basuka sobu. Kau na tei ira, ka sega ni cavuta. Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina, ni sa i au ko Jiova. Ia era na yaco me ra noqu tamata. Ia ka na yaco meu nodra Kalou, ni ra na lesu mai vei au. Ena cava? Lomadra dina. Lomadra dina. Rogoca, ni o lesu vua ena lomamu dina, kakua ni o cici vei Jisu ni o rere. A rogoca? Veimataka lailai. Qai voleka na 4, sa vavadugudugu tu na neitou kona qo. Carubi na doi, carubi na bua, carubi drekena, maitai. Veikorokoro vakanoco. Na kacikacivaki. Yakavi, kacikacivaki wavoki ga na veiyasana. Au vataroga, na cava sa qai caka kina na lotu qo? Lotu, baleta ni da lomana na Kalou, da sa raica na cala ni vanua da tu kina. Se lotu, baleta ni sa vakila na tamata na leqa sa tu i matana. Lotu ni o rere, se o lotu ni o lomana na Kalou. Rua na duidui levu tiko. Kua ni lako vua na Kalou ni o rere. Lako vua na Kalou ni o raica na loloma levu e cakava o koya vei iko. Ka sa lai vakasisilataka ka cata na vanua iko sa toka kina. Sa lomamu mo sa biubiu ni o sa veivutuni. Tu cake sara, lako. Rogoca, kevaka eda via cakava na lotu, da qarava na Kalou ena dela ni noda rere, ni na oti ga na dredre toka oqo i matada, back to square one. Ka ga na qase ni Idia, dau tiko na vakamakete Nausori gauna oqo. Dau qoroka toka ga dua na kona, tarai mai o koya, "Hey, man, sa levu vakavitalia na." "A cava Johnny?" Ko ratou sa levu vakavitalia. Okay, na gauna ga oti kina na rere, back to square one, vakavitalia. Vakasama oqo, o sega, lesu mai vei au ena lomadra dina. Qo na vanua sa na lako mai kina na iotioti na nodatou butubutu. So na gauna so tukuna ga vaqo, sa sucu vou, kele. Rogoca, e se bera, e dua tale na ikabakaba e tiko i muri. Dau vakatokai tu na bula vakatabui. Se ena so na ivavakoso lotu vaKarisito e vakayagataki tiko kina na vosa na bula sorovaki. Vakatabui, na bula vakatabui ni vakadewataki mai na vosa na sanctification. A sanctified life, na bula e vakatabui. Ia, na vosa sorovaki, ko ra vakayagataka eso, baleta ni vakadewa mai na vosa na holiness. Rau tautauvata tiko ga. O bula vakatabui se o sorovaki. Sanctified life, se na holiness i sana qo, rau tautauvata tiko ga. Okay. Ni o sa sucu vou, cava iko na cakava? Ena Luke 15:22. Sa kaya na tamana vei ira na nona tamata. Ko sa ciqomi mai tuba. Sa vakatikori tale koya mai loma ni gone ni vale. Dau kauta mai na isulu vinaka sara, ka vakasulumi koya. Ko na isulu ga dau dara tu i liu. Daramaka tale ga e dua na mama ki na ligana, raica ko na mama kauta liu, sa ponataki vua na dua na pawn shop. Kena ivava ki na yavana. A rairai ponataki tale beka ga na ivava ya se taka mai so ni gunu. Ia, dau kauta mai na luve ni bulumakau sa uro. Vakamatea, ka me datou kana ka marau. Sa mate na luvequ oqo, sa qai bula tale. Sa yali, sa qai kune tale. Vakalesui tale o koya ki na ituvaki ni bula e dau bula kina. Me sa gone tale ni loma ni vale. A vinakata o koya me sa lai tamata cakacaka, tukuna o tata vei koya, sega. Na nomu vakalesui tale mai, o luvequ tale. Isikeli 36:26 kei na 27. Au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou. A raica? Sega wale ga na sucu vou. E soli tale ga vei iko e dua na cava? E yalo vou. Kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. Au na kauta tani tale ga vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo vakalewe. Au na vakacuruma ki na lomamudou na yaloqu, ka vagolei kemudou mo dou muria na noqu ivunau. Dou na vakabauta na noqu lewa ka cakava. Rogoca tikina e 28. Dou na tikotiko tale ga ena vanua kau a solia vei ira na nomudou qase. Dou na vakabauti mo dou noqu tamata. Ko i au tale ga kau na yaco me cava? Me nomudou Kalou. Rogoca. Sa vakayacora na Kalou na sucu vou. Koya via veisautaka sara ga na yalomu. Kauta tani sara ga koya na yalo vatu dou tu kina i liu. E? Au na gauna au tekivuna kina na ikalawa oqo. Meu sa solia na noqu bula vei Jisu. Dua na ka dau tiko vei au i liu. Qo, dua ga na ka lailai yaco vaqo, dua na kena vosa ca. O yau, e? Dua na ka, vosa ca. A vosa ca, e sega ni bera, vakalailai sara ga vosa ca. So na gauna cavuka ga gusuqu na vosa ca, coba gusuqu dua na isaba. Noqu ta se o, tou ta sara tou ia. Baleta ni da tomika tokoso tu i gaunisala. Sa na gauna vabu, dua na tuakaqu, so na gauna lauvacu. Okay. Na gauna sa, okay, isa Jisu, ni vukei au. Au sa vakaio, sa yaco vei au na sucu vou. Ia tiko ga so na gauna, were dalo se were tavioka. Au taya dua na vu ni dalo se vu ni tavioka. Bu, vuka kena vosa ca. Ai, sa nanuma o yau. Mai dua kena masu. Turaga yalovinaka vukei au, kauta tani vei au na vosa ca. Lako tiko valalai, macawa dua. Lautaga, lakolako sa veilutuki tiko na vosa ca, e? Dua na gauna werewere tiko ga, au taya na vu ni tavioka, taya vu ni dalo, lako ga na werewere. Au sa qai lai kida mai o yau. Ai. Dua na ka sa yali. Au sa qai kila ni sa yali vei au na vosavosa ca. Au sega ni dau guilecava tiko, baleta na vanua e yali kina vei au, kidava kina mai na noqu werewere toka ga veidalo. Au sa qai kila, werewere, werewere, au taya tale dua na vu ni dalo. A sega ni vosa ca o yau. Mai kea. Au sa kila kina ni keirau sa veitalatala. Dua tale. Au sega ni bera tiko na ligaqu, e? Dua ga na ka au rarawataka vaqo, bu, vuka na ligaqu. A gauna mada ga ni qito, ni dau lai qito, qito ni secondary school. Gata kece tu ga. Na vale mo via tekala mai vaca, noqu kala vaqo, drau sota na dibiqu, kevaka o toso totolo mai, drau kania na duriduri ligaqu. Tekala valutuka. Caka na mall, lako. Ko ni o davo vaca, ni o sa doni au. Baleta au na sotava na vaqu, sotava tale ga noqu lutu sobu rawa na kania na duruqu. Keitou tiko qo i Rewa qo, sa talanoa so na turaga ke vaka na so noqu gone vuli ke. Ei, nomudou master, tarogi koya mada, koya vuli mai Sila, ni sa i Central gone ya. Koya tara sara gone, saka, saka, kemuni vuli saka i vei? Keirau vuli ga dua na koronivuli Nausori qo. I vei? I Sila saka, i Central toka, io. A dede, ratou lesu tale mai dua na siga dua. Saka, so saka na koro qo ratou kilai iko tiko. Au sa qo, ratou kilai vakacava? Ratou tukuna saka ni ko dau qito mai ke, sota vata kei na timi ni Lelean se vanua dau lako kina. Iko saka tamata qitoqito ca, dau nodratou coka tiko mai ya. Dua toka, e? Okay. Au vakasamataka ni dua na siga caka na veivacu e Lelean. Au qai rubi caka dua na ivacu vei Epeli Lagiloa. Na qasenivuli mai Lelean. Referee tiko. Qai cakava tiko vakaca na qito, e? Vei keitou, ni keitou raica tiko ni vaka e caka tiko vakaca, e rubi dua na mataveivacu. Qai cawiri cala mo kai noqu Epeli Lagiloa. Na veivacu caka toka, e cawiri donu sara mai mataqu, au qai ruci lako vei koya dua kena ivacu. Bu, cece ga mo koya vaqo, e kila koya ni vacuci koya na gone, qai vuki tale mai. Era qai jia ga na lala ya, au gutuwa i liu, o koya i muri. Keirau veicemuri, o koya vacu sa cici liu, o koya lau vacu sa veicemuri i muri. Okay. Ena bula na gone ya. Cava tu via tukuna? Okay, sa da lakolako tiko. Sa da kerea tiko vua na Kalou, Turaga, kauta tani vei au na yalo totolo ya. Vakalailai ga vuka na ligaqu. Au kila ni sega ni kauti au dua na vanua. Dua na gauna kevaka e toboki au dua na bouncer e Nausori na gauna ya, dau tiko dua na vale ni danisi na Ambassador. Vakasaga toka ga ratou ni tu lala, doni au mai lala, kemuni na gone murimuri qase. Gone vuli ga weekend ga, lako tu i vavitalia tu na veirumu ni tara lala ya danisi. Au vaka tiko dua na tu lala, qai kidacala koya niu sa tauri koya i lalaga, doni koya sara ga niu qai vukici koya i lalaga. Au veitaratarevitaka na kena ivacu, guard mada koya i liu. Mau i matau, mau i matau, qai vakila koya ni mamada na liga lako yani, ai. Vaculai koya tiko dua na form five. Ia o koya ko security, sa tamata levu dau karate. Sa kila koya ni lako yani dua na ivacu ni gone, qai mata cake tale koya ni mamada. Koya na qai mata cake kina o yau, o koya. Sa kila o yau. Duri tu ke na ra. Noqu saumaki keirau qai raba caka dua na mataveisemuri. Sega ni kila koya na timi mai koronivuli. Kena kavetani au i tiloti beka o yau. Keirau veisemuri, me saga me toboki au, sega ni rawa vakadua, au sa lai duri tu mai dua na vanua, au sa qai kaci koya, toso mai, toso mai. Baleta vanua sa ra vuni tu mai kina noqu ilala. Sa kila o koya ni sa na sega ni rawa, sa kidava koya na ka via caka. Sa qai raica mai o koya vei au, qai kaya vaka o koya, rai mai ke, au sa kila tiko na matamu. Qarauni iko sara vakavinaka, I'll mark your face. Keirau veitalatala, keirau sega ni sota, me yacova na gauna au tiko voli mai Navisau Secondary School, dua na yabaki ya. Luvena sa vuli tiko kea. Qai dua na ka yaco, sa qai lako na koya i koronivuli, e levu nona rarawa. Sa qai talai au mo principal me keirau lai veitalanoa i tuba. Keirau mai dabe talanoa, au sa raici koya, au kilai koya. Koya sa sega ni kilai au, baleta au sa tamata levu. Au sa qai vakalesui vua na italanoa oqo. Talo sa vakaraici au tiko mai o koya, sa qai tukuna na tamata ya, I'll mark your face. Sa qai vakila koya ni nona vosa ya. Au qai tukuna na siga ya, mai na bogi ni siga ya me yacova na siga levu nikua, rau sa qai sota tu kina. O koya vacu butako dro, vata kei koya kacivaka. I'll mark your face. Ra qai rai tiko mai Lala, keirau sa veimokomoko, keirau sa veidredrevaki. Master, kemuni ya? O yau sara ga. Ia na gauna ya. Okay, na veisau rawa ni cakava na Kalou ki na nona bula e dua, e? Matata qai tarogi o koya, qai cava sega ni duri kina vadua? O koya, sega, e duri vadua meu rara musumusu. Au bula mada ga e vaqo, ke o tamata kaukauwa, toboki au, kevaka sega, moce. Okay, e sa veivuke na Kalou me veisautaka so na ivakarau ni yalo vaya, e? Na yalo kaukauwa ya, ra veiwekani, ya na yalo au a yaco kina i Naikaciwa ena gauna ga au vuli tiko kina mai Sila. Na Central na gauna ya, na veivacu gona. Na veivacu caka e gaunisala. Vala, e? Keitou qai tobo na le vica. Au tini sara kina i Naikaciwa. Au vuli tiko ga i Central, au lai sogo. Au mai vuli mataka lailai, au lai sogo tale na yakavi. Ena yalo, sega ni talanoa vinaka meda talanoataka. Talanoa ni druka kei na yaluma, e? Talanoa ni vakasisila kei na viavia levu. Ia na ka au via kaya tiko kina, na sucu vou e yaco na nona bula e dua kei na veivakatabui ni Yalo Tabu ki na nona bula e dua, me bulia na yalo ni tamata me dua na tamata vou. Me dua na tamata ko ra sega ni dau raica kina na tamata e liu. Ka ra dau beci iko kina e liu, me sa veisautaki na vakarau ni rai. Matai ni Cesalonaika 3:13. Me vakataudeitaka kina ko koya na yalomudou me tawa ca, ni sa savasava ena mata ni Kalou na Tamada. Baleta na cava? Ni na lako mai na noda Turaga ko Jisu Karisito, kei ira vata kaya na nona yagi, na nona yalo savasava, cava? Kece ga. E rogoca qo. Matai ni Cesalonaika tiko ga 5:23. Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. A taura, sucu vou. Sa qai o mai susugi tiko ko na ka lalai ko se dau vo tiko. Keda qo da vakila tiko eso da rai tiko mai. Sa da vakaio. So vei keda sa papitaiso. Vinaka vakalevu Turaga. Ia na nomu toso tiko mai ya iko vakila ni so na malumalumu e se sala vata tiko mai vata kei iko. Na veivakatabui gona oqo, koya gona oqo ko ra mai lulutu tiko kina vakamalua i gaunisala. Na veika ko ra kabiti iko tiko mai. Sa tekivu me kaliraki tu yani na nona veivakauqeti, na nona veiliutaki kei na veivakavoui ni Yalo Tabu ni Kalou. Koya na sala vata kei iko. Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko. Na cava soti me maroroi? Dua, me kakua sara ni cala na yalomudou. Kena ikarua, lomamudou kei na yagomudou. Me yacova na gauna cava? Nikua ga mataka yabaki mai qo, tukuna o koya sega. Yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Sa dina ko koya sa kacivi kemudou, ena kitaka tale ga ko koya. Rogoca, na veivakasavasavataki e yaco tiko ena nomu bula. A taura. O sa vakaio, eso na gauna iko vakila ni so na bula sa vakayabaki, vakawakana tiko ena nomu bula. So na itovo da dau vakaitovotaki keda kina. Dei tiko vua na Kalou. Laivi koya me cakava na tataviraki, na sasamaki, me bulia vou na yalomu, na lomamu, na yagomu. Oti tikina. Matai ni Pita 1:16. O koya oqo mo dou qai vauca na tolo ni lomamudou. Dou yalomatua ka vakanuinui tiko me yaco mada na ivakataotioti. Mo dou rawata kina na loloma ena kau mai vei kemudou ni na rairai mai ko Jisu Karisito. Me vaka na gone dau talairawarawa. Dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei na gagadre ca e liu ni dou a lialia. A taura. Dua na bula au a talanoataka tiko vei kemudou ya, ko na turaga dabe tiko vata kei keda nikua. Au sega ni tukuna vei koya. Dua ga na siga au qai lako yani, au saina sobu na kona ya. Au raica sa yali, au sega tale ga ni tukuna vua. Koya sa qai veiwalitaka ga mai o koya. Au koya, io, noqu curu ga mai na matanisiga, au sega ni kea, au raica toka kea na beseni ya na kena. E? Au kila ni sa oti. Vakavo kevaka nanuma o koya me curutaka sobu na rua tabarua i ra, matai ni tabavale. Me kua ni raica nodratou na. Okay, ya gona na cava? Na cakacaka ni Yalo Tabu ena nona bula e dua. Me turaga o koya, me vaka na gone e dau talairawarawa, dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei na gagadre ca e liu, ni dou a lialia. Ia ni sa yalo savasava ko koya sa kacivi kemudou, dou yalo savasava tale ga ko i kemudou ena cava? Ivalavala kece ga. Ni sa volai, dou yalo savasava, niu sa yalo savasava ko i au. Vekani, ya ni kabakaba da vakamuria tiko mai. Yaloyalo e cakava o Jisu, e talanoataka tiko o koya ena italanoa ni gone qo. Au sega ni kila na vanua cava iko na raici iko tiko kina nikua. De so vei keda se qai kilai yalona tiko mai. Sa lialiaci mai na valevu. So vei keda qo sa na rairai mositi koya toka. Ni vakasamataka o koya, keu a se tekivu meu a lialiaci ena yabaki vica sa oti, ke sa duatani sara vanua sa tiko kina o yau. Keu a sega ni mai vakila tiko o yau na leqa tarai au tiko. So vei keda sa rairai kila, sa veivutuni, sa rarawataka tiko o koya na bula sa vesuki koya tu. Sa rairai veivutuni. Na wekaqu, kakua ni veivutuni vakalomalomani iko toka ga ena vanua iko dabe toka kina qori. Ni o sa kilai yalomu, sa mositi iko na bula iko sa raica, na druka kei na yaluma ni vanua o toka kina. Sa rarawa toka. Ni o sa veivutuni, yalovinaka, kakua ni vakalomalomani iko toka ga vakadua mai na vanua oqori. Lako. Biuta mai na vanua oqori, lako lai vakatutusa. Sova nomu bula vua na Kalou. O na ciqomi mai vale na sucu vou, o vakatikori tale mo gone tale ni loma ni vale. Veivakasalataki, na iregu ni loloma vakatama, na teveli ni kakana, kana nei tata. O na marautaka tale me vaka na bula iko a dau bula kina e liu. A bula taumada kina na tamata ni bera ni valavala ca. Na bula vakatabui ya maroroya tiko. Ena vukei iko tiko na Kalou, ena vakasavasavataka tiko o koya yalomu, lomamu, na yagomu, me yacova sara na siga ena lako mai kina na nomu Turaga. Ena vuku ni vakasama ya, ra veiwekani, ya gona eda veitalanoataka tiko nikua, na ikabakaba ni bula vaKarisito. Kabakaba ki na bula vaKalou. Noqu masu me vukei kemuni na Kalou nikua. Da cakava e dua na vakatulewa, vakadeitaka na lomada kevaka eda sa tiko i vale nikua. Dabe tiko vakadua i vale, kana tiko na teveli ni tata, vakaisulu tale tiko na isulu vakarautaka o tata, kena mama, na kena ivava, na kena bula, na kena gunugunu, na kena ivosavosa, na kena ivakarau ni rai, na ka e rogoci kina. Ke tiko eso na ka o kila ni o se tao tiko kina na bula qori, that's okay. With that, I mean, ka via tukuna tiko o koya qo, qai nona cakacaka na Kalou na Yalo Tabu me tomana tiko o koya na cakacaka ni veivakasavasavataki ena tolo ni gaunisala iko lako tiko kina. Sega ni dua tekivu ga vaqo, sa vakadua sara tu ga, bang, start. Sega. Vola Tabu e tukuna, veikalawa kece iko lakova tiko yani, so na ka iko a dau bobula ka vesuki tu kina nomu bula, iko na vakila yali e dua nikua. Carry on, continue. Lako tale me dua, lutu tale qo, toso tale me dua, lutu tale e dua. So na rai tiko mai nikua ra kila toka na kaukauwa ni yaloyalo toka qori. Vakataki au ga, me vakabau ga na lomaqu. Ke sega ni vakabau na lomaqu, vuka na ligaqu. Nikua sa dodonu me sa na tekivu cava? Sa ra vakila na veisau. A tekivu lako yani vakamalua. Okei, kemuni na Kalou, nomuni vakatulewa, nomuni digidigi. For this is the basic of Christianity. Kalawa ni nomu veivolekati vata kei na Kalou. Neimami Kalou, Turaga Jisu, na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na italanoa ni gone cidroi. Na iyaloyalo keimami raica tiko na ilakolako ni veivutuni. Tekivu ena nona kilai yalona ka mositi koya na bula e toka kina. Veivutuni, na bula ni vakatutusa, na nona biuta o koya na leqa. Ciqomi mai vale. Ka dabe vakadua toka mai vale o koya, sega ni via sauma na vosa nei tuakana. Ni vosa beci koya ka vakacacani koya tiko ena bula ni veigauna sa oti. E marautaka ga koya, ka via kila taudua ga koya, ka vakaraica duadua tiko ga ni sa rauti koya vakavinaka na veiciqomi e caka mai vale kei na veivakatikori e caka kina nona bula. Sa neitou masu nikua me keimami vukei tale ga, me keimami raica na nomuni loloma levu ka tubu cake na Kalou ena neimami kila na loloma ka kilai kemuni na iVakabula. Nikua me yacova na siga o ni na kauti keimami lesu tale kina ki na nomuni matanitu. Me vakalougatataka na bula vakayadua era sema tiko nikua, se ivesu cava era vakabobulataki tiko nikua, se cava na bai ni vuaka era davo voli kina na tiki ni gauna oqo. Keimami sa masu na Kalou me ra kidava ka yadrava na leqa ni bula keimami sa tiko kina. Vukei keimami me keimami digidigi vakadodonu ka digitaki kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka, Master. Au vakabauta ni da sa vakamamautaki ena bogi vinaka nikua ena vuku ni ulutaga e me veiwasei tale tiko kina na qasenivuli e sema tiko mai na Bucobuco ka Rewa. Qasenivuli, au via vakavinavinaka tale vakalevu vei iko ena bogi vinaka nikua. Sa neimami masu na lewe ni vuvale, luve ni Kalou, na duidui vanua keimami veisemati tiko mai kina, me na vakalougatataki iko tu na Kalou kei na nomu vuvale, me vuavua ni drau tiko na nomu veiqaravi kei na veigauna sa tu mai ki liu. Au vakavinavinaka vakalevu kemuni na wekaqu, kemuni na luve ni Kalou, lewe ni vuvale, da veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au veisureti tale tu vei iko na bogi ni mataka, kua ni calata. Veisureti tale tu vei iko na bogi ni mataka, kua ni calata, dua tale na bogi keda na veitauraki tale tiko vata kei na turaga ni talatala Lepani Ledua. Ni tiko kina na lewe ni vuvale, luve ni Kalou, au mai tauca tiko e dua na vosa ni vakavinavinaka vei keda yadudua na sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Vei kemudou na sema tiko mai qori mai valagi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vaka tale kina vei kemudou na sema tiko mai qori mai Vanua Levu, mai na yasayasa vaka-Ra, mai na koro, ka vaka tale ga kina vei keda na veiwekani da tiko qo e Suva, i Nausori. Sa ka levu tu na vakavinavinaka. Me yacova na gauna ka tarava, eda na qai veirogoci domo tale kina me noda vata na veivakalougatataki i Tamada sa cecere sara. Ni qai moce toka na luve ni Kalou. Emeni. Moce, moce. Vinaka.